Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Hearts all filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Who Savior. made heaven and earth. We beg you through, O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence
person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Novena to Our Lady of Lourdes. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my whole heart, and firmly resolve by your grace not to commit them again. Amen. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities and seek your powerful protection. Do not refuse me, my mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from the divine majesty. Please mention your request. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world. Banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women,
and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Pray, Our Lady of Lourdes, Pray for us. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, Comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee, do thou make one more and save this beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly promise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in this same great joy, and as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace, to extinguish the love of earthly things, and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the birthday of Dang Garing, dulot ni Irenea Garing and family. Pasasalamat man dulot ni Helen Miralles and family, Melissa and Sam Obal, Chan and the Vera family,
Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Pasasalamat dulot ni Alcera Amor and Coleco family. Elviro Apuya and family. Pasasalamat dulot kan Garfin family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For successful operation, dulot ni Tess Loterte. To pass the CLE board exam, dulot ni Justin Merlinio de la Rama. To pass the CLE board exam, dulot ni John Paul D. Apa. To pass the CLE board exam, dulot ni John Evo B. Vargas. For passing the criminologist board exam, dulot ni Jenica B. Canaleta. Special na kagadan, dulot ni Tin Brondial. For Nellerson to pass the exam, dulot kan Calios family. For successful operation of Emelia Fernando, dulot ni Arlene Katangi. Successful pass the licensure examination for criminology, dulot ni Jancel Pauline R. Red. Special na kagadan, dulot ni Mrs. Baby Molet. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa death anniversary ni Andres, dulot kan Garfin family. Para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Antonio, dulot ni F&S Velasco. Placido, Agapita, dulot ni Helen Miralles and family. Higino, Pedro, Estela, dulot kan Alarcon family. Poor souls in purgatory, dulot ni Madonna Magdaraog. Benita, Salvador, dulot kan Belmes family. Delia, Dionisio, dulot kan Obal family. Sabas, dulot kan Loriaga family. All Souls, dulot ni Ana de la Paz. Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Daisy, Beatrice, Beda, Bertito, dulot ni Betty May Nacion. Pedro, Marcela, All Souls, dulot ni Josefina Baliktar and family. Francesca, dulot ni Sarong Anonymous. Banwa ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Pagkamuot sa kakurangan, ang banwan sa iya, paliban man yan. Umawan ang sa bawat hanggang sa mga wipon. Umawan ang ikan ng kakurangan, lubos na banwan. Pinokyo sa bilang nakinaon, ito sa siyang Sa ngaran ka ng mga sinaki, sing ka ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katoninongan, Isu Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, asim pagit sumaro kan Espiritu Santo, mga pas sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Good morning. Good morning, Father. Dinudulutan banal na misa para man kay memorial ni Santa Agata, Virgin and Martyr, asin man sa pagpadagos kang nabinaryo sa kaumawan ni Our Lady of Lourdes. Siyempre, so sa tuyang nubina o every Thursday sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Mga tugang ako, tans to mga kasalan, tangani magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamahan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko,
Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan ng Diyos. Mayarak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, sin pakapatawadan sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Mamibig kita, kagurangdan, namibig kami, magkanig ulugod, magagad lugod nin kapakum kapatawaran para sa mo, ang Birhen at si Martir na Santa Agata, na danay na maging maninigos sa imo sa bagsikan pagka martir asin merito ning kabinian. Uli kay Kristo kagurangdan niya mo sa imong aki, iba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat nin mga hade. Kan si David, madali nang magadan, tinugo niya sa iyang aking si Solomon nin siring. Ako madumana, siring sa gabos na bagay sa daga. Magmakusog asin magpakalalaki ka. Utubon mo ang mga tugunin kagurangnan sa imong Diyos. Maglakaw ka sa iyang mga dalan. Kuyugon mo ang sa iyang kabutan. Mga tugon, mga patanid asin mga pagpatotoo. Siring sa nasusurat sa tugon ni Moises. Tanganing ikamaging mapalad sa gabos mong mga gigibuhon, asin sa gabos mong paglakaw. Tanganing utubonin kagurangnan ang itinuga niya sa ko. Kung an sa imong mga aki magtultol, kung sinda magdanay sa paglakaw sa atubang ko, sa bilog nindang puso asin kalag. Sagkod pa man day kakukulangon ni lalaki para sa trono ni Israel. Si David nagturog sa kaibahan kan sa iyang mga magurang asin ilinubong sa banwaan ni David. 40 taon na naghari si David sa Israel. 7 taon sa Hebron, asin 30 may 3 taon sa Jerusalem. Si Solomon tuminukaw sa trono ni David na sa iyang ama, asin mapusog na gayoan sa iyang kahadean. Ang tataramon kan kagurangnan. Sa Diyos, Kagurangnan, ika ang pinakahalangkaw sa gabos. kagurangnan ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Pagumawan ka, kagurangnan, Diyos nin Israel, na samuyang ama, sagod no arin paman. Kagurangnan ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Nasa sa imo, kagurangnan, ang kadakulaan asin kapangyarihan. Sa imo ang kahalangkawan, kaliwanagan asin kamurawayan. Kagurangnan ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Sa imo kagurangnan ang kahadean, ika pinakahalangkaw sa gabos, gikan sa imo ang kayamanan asin kaumawan. Kagurangnan ika ang pinakahalangkaw sa gabos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa
kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Kabasaon ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod ni Jesus ang 12 asin sinugo man duwa. Tinaawa ni kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugo na sa inang paglakaw day magdaranin anuman sarong sugkod kon bagaman asin day ng iba. Daing kakanon, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin, alaga day magdaranin sanglean. Sinabi pa, kung kamo pasagaton sa harong, mag-ero kamo dyan, sagod na kamo maghali. Kung an sarong lugar, day kamo akoon o day maginanyog sa indo, bayaan indo asin palpagon, an alpog sa indong mga bitis. Inay patanid para sa inda. Ang mga apostol naghali asin naghulit na ang mga tao magsulsol asin magbakli. Dakol na mga demonyo pinalayas ninda. Dakol man na may mga helang sa indang linahidan nindana asin binulong. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po sa indo. Go akong tulong parte, reflection, bako man nalabaon, tulong items lang. Not kay Santa Agata na nata inipig tataawanin onra kan simbahan, ulita one of the good examples of virginity and martyrdom. Pinailing niya po, nabuhay siya o nagadan kan 251 siglo 3 sa persekusyon ni Decius saro po ining Roman Emperor asin so matter kang paagi kang pagamartir niya linaplap po sa iyang breast, no? Day ko aram kong natatarog kaan. Saying na, because of that, siya nangoyan ang papangadjian kan mga may helang sa breast o kaya itong may mga cancer. And hulita ang lugar kan sayang martyrdom na harani sa Mount Etna, siguro aram nindo yan. Sarong bulkan duman sa Italy, sa island of Sicily, na piriming nagpuputok. Kaya ginibo man siyang patroness of against volcanic eruptions and fires. Ang sayang nga na mentionar sa Roman canon. Yan, ining ni Santa Agata istorya, maski pigsabi nag-agum o pinaagum, that was against her will. Kaya on the night of the wedding, day po niya tinawon sa ing lawas sa iyang agum, kasi pinersa man sana siya. Kaya sabi niya, ang sa kuyang lawas, only for the Lord. And this happened na ang sa iyang dedication, sa iyang consecration to God, nagmerito sa iyang maging martir, even though she had a husband. Ini man na pagkamartir, aram taman, dahilan, kang persecution, kan mga Romano, because they think that Christianity was a foolish religion, no? Dahil igwaman silang sa diring reliyon, na sarong paganong reliyon. Ang kapos na nagtutubod, opposite, the religion was to be persecuted, to be killed. No? Ngunyan sa tong ebanghelyo, ang mga patadig kang kagurang na maging simple, maging pobre, is extension of the Sermon of the Mount, no? Last Monday.
itong beatitudes baga, na maging pobre sa espiritu. Kaya ang gabos na misyonero who brings the name of Christ, tigaapod tang mga missionaries, apostles, diyan po pirmi ang reminder na to be poor, no? Talimbawa, saro kang parish priest, saro kang padi. Ngayon gabos sa imo so mga modernong kotse. You live in an apartment. Tapos maagad ka kinonasyon. Matao daw sa mga tao na nahihiling ang style mong luxurious, no? Na makamundo. Human po ini, kaya lang minsan na ano taso pagparahagad baga, nagkaroon na sa nayang gigibon kang simbahan. So the church is also trying to see to it na kung igwang abilidad, bawa sa mga tao may mga they know how economics, finances, pero man makatabang ng simbahan, tanganing magkaigoan na po kay itong pigaapod na empowerment. Na dahil na po nagkaparaasa, no? Para maparte, masulisit, kung ano-ano. Na makunaman bagayan necessary in order for the parish to continue. Kaya, na-overuse na, naabuso naman so mga solicitation. And ini pong poverty na pangapodan sa tuya, kaya po pero yung mahiling to sa tong mga puso, na si Kristo, gusto niya, dahil kita ma-attach sa mga material na bagay. Kaya, minsan, pag nag-bibless kita, digdi kayo mga matik, ang exam, whatever, yun ang naman niya ako ini, the same cycle. Pag naka-graduate na naman, nakapasa na naman, magiging na naman sindang haralangkaw na tao. Daday na naman makakatat sa ground. Di ba? Pero ilagyan ki pens, bibakodan ang sadiri. Ano nang ani, alangkaw na, may inadala na, etc. Na bako bagang ang kapustang espersos, gabostang power, niya alibagan sa mahal na Diyos. Kaya, gigibon ta, gagamiton ta yan sa Ebanghelyo, sa pagpalaganap kang tataramo ni Kristo. Bako man po para sa tong sadiri. Pwede man arugan, pero ang sabi ni Kristo, pag ininot mo ang kahadian ng Diyos, don't worry about your needs. Itatao po yan. Kaya baga minsan ganon, minsan maligid sa to, nakakambali man kita na dakol ngayang tinaw sa kolekta, dakol ngayang tinaw sa solicitation. You expect more. Bala na po si Jesus kung ano po ang para sa to, maninigo sa to. Takong minsan, bakit tawang kitang sobra, lalo kitang napariwara, lalo kitang nahiwalay sa mahal na Diyos. So this is always a reminder, no? To be really dependent sa Diyos. Na dahil kita mabubuhay, na dahil siya. Yan po ang constant reminder. Padi man, lay person, all of us. Yan po pirmi ang pangapodan. Kaya, look at Agata, di lang po ang kayamanan ang binigay, ang buong sarili, ang virginity, ang sa iyang pagpabulos kang dugo. So, being martyr is the highest form of sacrifice to God. Kaya sa katugtuan kang simbahan, pag nagadan kang martyr, you do not have to undergo the pang beatification, ito bagang proseso, maging santo. Pag ma-proven iyan na naging martyr ka, diretso ka na po sa langit. Yun po ka-importante, ka-valuable ang pagiging martir. Pero on the other hand, may paagi man na maging martir. Pag-iwas sa tukso, tentasyon. Yan po bagang pagpugol, self-discipline. And why do you do that? For God.
maging malinis sa puso, sa katawan. So, virginity martyrdom is more of the heart. Pag nasasaktan ang puso, sabi baga, lalong nagdadakula, nagkukusog ang pagkamot sa Diyos. Yun po yan. Bako po lalong yumayabang. Kaya, ano pa ang matatao to sa kagurangnan? Bako yuman sa naiyan, ang tinaw niyang buhay sa to, ibibigtatao niya sa iya. So if your life is like that, may nag-corrupt sa imo, may nag-bribe sa imo kung anong gigibuhon, sabihan mong dakulao na no, yun po yan ang martyrdom ning sarong layperson or sarong tao na buot talagang nyaon sa mahal na Diyos sa iyang isip, sa puso. So, kalinigan, chastity, yun po yan ang pagkaigwanin, saro sa ng isip. And that's for the glory of God. Pero may tabang sabi sa misa, for the kingdom, the power, the glory, mahal na Diyos. Dahil man na iba. Kaya, magayon yung example ni Agatha na despite the fact na pipirit siyang pakasal, pero araw kay Maria Goretti, no? Depend niyang sa diri niya. No? Maski parepon ka dyan, maski pag-repay ka kagomo, etc. As long as so isip mo, so sa iyong paniniwala, idinudulot mo ang buhay mo, ang lawas po sa iya. Dakulaan po iyan na virtue. Dakulaan po iyan na kung baga, merit sa mahal na Diyos. Sapagkat pinatunayan mo sa buhay mo that is everything is really for God. Not only everything, but the best tinataot na sa mahal na Diyos, malinigon in all levels of our humanity. Sapagkat yan na po ang sabihin man kang poverty. To be poor is to be clean, to be pure. No? At yan po ang ninanais ng Panginoon para po sa gabos sa tuyo. Di bali na pinarasa ka basta so mind mo, so will mo, di mo pa tinatao kahit kanino. Talaga po para sa mahal na Diyos yan. Kasi iba naman yung pinoforce, no? Sa mahuyong buot na voluntaryo pong pigsusurrender mo. Kaya ipangadjita sa tabang ni Santa Agatha, si Saint Jude, who gave his life, and many other saints, nakulunong po kitang ehemplo. Kaya sana ang mga tentasyon sa buhay, permitang iwasan, permitang sabihin na hindi, abo ko sa imo, ako sana para sa Diyos. Pamibi ka mga tugang, tanganining sako, asin sa indong atang mga kanigong akoon kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami ang mga atang na dinudulot mi sa kapistahan kan palada ng Santa Agata. Mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring na ini naan pakilaban sa sayang pagsakit. Sa imo nakapaugma. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tuong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas. Danay si minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal nama. Diyos na makakamanadaing kasagkoran, ulit ang dugong pinabulos kan palada na martir Santa Agata, sa pagpayag din pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog kay Kristo, nagpapailing kan sa imong mga ngalasan, nilulubos mo ang kaluyahan, sa kaluyahan ng kabagsikan, kan pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa saksi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan, kaya kaibakan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagselebrar sa imo sa daga. Daing tapos nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, Banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, kanang banal, borabon ng gabos, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin magpasalamat binaak ini, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabawas sin magkakan kay ni, tinian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, sin giraray na pagpasalamat sa imo, tinaot sa sayang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabawos, sin mag-inom kay ni, tini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. kaya kami nagrurumdom sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, asing kalis, ang kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero damakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang gabos na klero. Siringman garamduma sa iyong pagkahirak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang ginigirumdom, pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, masin mga banal na apostoles, San Agata, sin gabos na santos, na kaitupan ang kapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawas at pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan,
kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos no kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Aman niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, tao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, naging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papakani ko siya mapatuninong asin magkaburunyog. Susugo sa imong kabutan, kanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkaman kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magturugang sa misyon ni Kristo, magpatinawan kamo kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang o tong kagurangnan sa Jesucristo, dani nagtataw kang kusog, inspirasyon sa gabos na martires, virgines, asin mga naguutob kan sayang kabutan. Siyang kodero kan Diyos, sagpapara kan basalan ng kinaban, wala na mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kanawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagkukorona sa paladan na si Santa Agata, sa mga banal, hulikan dawang panggana ning pagkabiren asin pagkamartir, warasan namibi kami sa bagsigining sakramento na mantang makusugming dinadaog ang gabos na karatan. Magkamit kami kan langit no nakamurawayan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigo po ning second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipo niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 22,615 pesos asin 40 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa. Nag-abot po sa 2,726 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,914 pesos asin 75 centavos. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 1,700 pesos, 600 pesos, apat na 500 pesos, Sir Neches family, 700 pesos, Tolarba family, 600 pesos. Diyos mabalos po. Atinog na kita sa oring bendisyon. Kagurang daan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga pamibi sa Nudas Tadeo, sa Agata, sin Maria, inaning kaligtasan. Bendisyonan ka mo asin sa inong mamahal sa buhay, sa ngarang kanama asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, Banal Eucharistia, lagaw kita sa katuninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.